Apa? Ini mantu gua. Ya kan diperintah kita biar mantu gak apa-apa. Ya. Jadi ini tetap lu memang nggak bayar? Kagak, Pak. Nggak dengar peraturan gua? Kagak. Hansip, Ya. masukin ke dalam ban itu. Orang anak ini nggak bisa. Masukin, masukin. Wah, kejem lo. Kalau dia belum minta ampun, belum minta bayar, jangan dicabut. Orang Ya, ini. Gua mau ada urusan. Gilap. Gelap. Ingat. Kok Konggo. Bukan gonggo, ini si Mamat gonggo. Ada apa nih? Lo udah punya izin usaha belum? Izin apa nih? Duduk. Izin apaan? Izin Usaha. Usaha. Ah, izin usaha. Usaha. Ah, Perangkan Maman mah dari dulu nggak ada izin-izinan segala. Dong, Ini Pak Lurah aja yang keterlaluan, masa cuma bengkel segini aja pakai izin usaha, kecuali bengkelnya besar. Nah, Bengkel gede boy, bengkel begini pakai usaha juga. Iya, tapi soal pendapatan uangnya, nggak bengkel gede, nggak bengkel kecil. Bengkel kecil bakal ada kemajuan, uangnya banyak. Iya, kan kemajuannya mana? Buktinya dari tadi ya, Mat. Ada yang nambah nggak? Belum. Nah itu, coba. Belum selubang-lubang aja. Dari pagi belum dapat lubang-lubang juga. Ada lubang apa aja tambel. No, lubang gasir banyak, tambel aja. Boleh nggak? Kalau lagi diajak ngom Ngomel, deh. ngom Ngomong apa jadi ngomong melulu? Ngompol, ngompol. Diajak ngomong yang Ngompol. bener nih, gua tuh tugas. Lu, nih, lu pandang nih si Bodong. Nih. Iya, tapi jangan keterlaluan. Tugasnya tugas, lihat si Mamat sekecil itu lo ah. Daripada diomelin Pak Lurah kan mendingan dia kita omelin. Ah, Pak Lurah. Ya kan sekarang udah ganti kelurahannya, ganti pendapatnya. Ya nggak begitu ya, Mat ya. Iya, saya. Emang gimana? Nggak ada surat-surat izin saya mah. Dari dulu juga buka bengkel. Wah, Tetap lu namanya nih pengusaha kecil, tau nggak? Pengusaha. Iya, pengusaha kecil juga ada pajaknya. Kagak Iya. bisa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, Pak Lurah. Ya, Pak. Bapak, Gimana hasilnya? ya gimana habis? Ini Pak hasilnya. Nggak punya surat izin, Pak. Dia bilang jawabnya dari dulu kok katanya nggak ada surat izinnya. Bengkel kecil, pengusaha. Ini loh. Pengusaha lemah. Siapa? Panggil. Hah? Ini anjing apa? Hah? Kenapa, Pak? Lihat dong. Bodong tuh nyundut tuh ngerti secara disiplin pakai pet. Ini dipakai, Pak. Itu memangnya salah. Lu ansip baru salah belum? Kalau kita menjelekkan ansip, berhenti jadi ansip. Nah, ini dia pakai pet belum pernah bener, baru sekarang nggak diomelin terus. Nggak apa-apa, dia ansip gua. Nah kalau saya ansip siapa? Oh iya, gua lupa. Lah, Lurah lupa sama hansipnya. Gimana hasilnya? Si Mamat nggak punya izin, Pak. Pak Lurah. Izinnya nggak ada, Pak. Saya rasa nggak usah pakai izin apa dah. Ini lo. Ya, Pak. Mana dong? Ngomong gimana? Duduk. Di sini, Pak. Ya orang pendek suruh duduk, ya kagak sama, udah bikin nunduk aja. Bagaimana? Apa omongannya tuh? Anak gua hansip. Dia meriksa surat izin. Saya bilang, saya dari dulu juga buka bengkel nggak ada surat-surat izin segala, nggak ada segala Kebalik, Pak, macam. Pak, kebalik. Woi, jangan dipencet nomornya, dipencet belakangnya. Gua lurah masih diajarin. Lurahnya buta huruf. Lurah baru belum conggah. Pantes kagak empuk. Halo, Gila pagi gini aja pakai telepon ya. Iya. Halo? Mama. Kenapa? Uwe. Lah, kok kenapa? Apa? Siapa sih mama? Ibu-ibu PKK? Pakai mobil itu aja. Pakai gerobak sampah. Terus? Mau bareng sama ibu Pak Camat? Jangan dong. Mobil yang satu kan papa mau pakai, mah. Bapak kan mau ada rapat di kecamatan. Ya. Ini Loncer, loncer. ini lurah apa tukang jahit? Ya lurah kakinya begini, Bang. Paling ketingkring Jangan begini. berisik, gua kan lagi telepon. Telepon. Hah? Kenapa? Si Dedi? Oh, Dedi suruh kuliah jam 7 aja. Pakai motor aja kenapa sih kuliah? Hah? Pak, Pak, maaf, Pak, saya pinjam sebentar, Pak. Mau ngapa sih? Saya ada penting. Mau ada apa sih lagi? Eh, ini Bentar, bentar. Nomornya berapa? Ya nomor 125 250. Itu nomor telepon. Ah, pisang goreng. Jangan, jangan lama-lama. Lu Bayarnya mahal tuh. bodong ya mau ngapain sih? Salah dengerin ya. Yang dengerin di soalnya itu dipakai ngomong. Ujung. Nah. Yang mana sih yang ngomong ini? Udah dah, kalau nggak bisa mah jangan. Ahmad, Ya Pak, jadi ansip gua lu nggak hargain di sini. Enggak Pak, bukan nggak hargain. Emang dari dulu juga saya nggak ada surat izin di sini. Siapa bilang? Ya dulu. Siapa yang megang peraturan? Ya, Hah? Jangan pakai tulang pinggang, gua lurah lu. Gua bayarin lu. Pokoknya yang hari ini, mulai bulan ini harus bayar. Enggak ada terkecuali. kagak bisa Pak. Emang saya dari dulu nggak ada surat izin Pak. Nih, PT, bengkel motor, Mamat Neo. Berarti kan lu orang besar, lu orang punya modal. Ya kan? Kasih pelek aja, Mat. Satu, Mat. Kalau nggak ada surat izin gimana? Pelek kasih dia satu. Perasaan dari dulu saya nggak ada macam-macam begini nih. Semenjak Eh, jangan. Jangan ngambek-ngambek sama lur. Lurah. Nah, lurah gue. Sekarang gua mau tanya. Mana izinnya? Bikin sekarang. Cepetan datang. Kagak ada Pak, kagak ada izinnya Pak. Ini kalau emang nggak ada izinnya, gua suruh bongkar nih. Gua suruh bongkar nih. Wah, Ke satu mengganggu jalanan, kedua mengganggu keindahan orang lewat kemari. Ngerti nggak lu? Bongkar, bongkar. Ini begini aja mantu, berhubung ini rumah apa namanya? Kanan, Pengusaha. kanan. Saya Siapa? tidak senang saya dipanggil mantu. Terus Tabok. Eh, mana? Nah, ini kan mantu gua, Nan. apa? Ini mantu gua. Ya kan diperintah kita biar mantu gak apa-apa. Ya. Jadi ini tetap lu memanggang nggak bayar? Kagak Pak, Nggak dengar peraturan gua. kagak. Hansip, Lah, masukin ke dalam ban itu. orang anak ini nggak bisa. Masukin, masukin. Wah, kejem lo. Kalau dia belum minta ampun, belum minta bayar, jangan dicabut. Orang Ya, ini. Gua mau ada urusan. Tuh. Sekarang aja lu, belagu lu. Gua aja mau bilang apa, Mas? Apa ini? Apa ini? Apa ini? Kecebur sumur. Dia tuh, dia tuh. Ngapain apa? Hah? Ngapain? Ini dia. Ngapain? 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 Ini ngapain anak gue? Ini anak-anak gua, anak-anak. Sembarangan. Ah, Ini dia nih. nggak main tanya-tanya lagi anak orang digituin. Bukan Eh, ini, lu punya Pak. anak apa kagak lu? Hah? Bukan saya, Bu. Ini Pak Lurah. Mana Pak Lurah? Bohong. Ini. Ini juga nih. Lu Nih. jangan sembarangan aja lu. Yang masukin ke lubang dia nih. Eh, anak orang masukin ke lubang. Tangan nih, aduh. Ampun lu. Tangan, nih, nonton dong. Mentang-mentang petugas lu, menang sendiri. Hah? Bantuin. Lu pikirin dong. Ini Pak Lurah Nih, Mak. Langsung dong ngapain anaknya begini? Pak Lurah datang ke sini. Terus nanyain izin. Izin apaan? Izin sekolah, izin usaha. Izin usaha Izin usaha. Ini katanya harus ada izinnya. Ginian. Oh, Apaan sih namanya izin? Eh, izin tuh nggak yang begini. Penghasilannya cuma seceng dua noceng masa mesti pakai izin segala. Ya makanya ini dia nih. Kalau orang nggak pakai izin, TPT atau usaha besar, bengkel begini ban mobil aja kagak gablek. Oh, lu Pakai segala izin. Jangan masang merek dong. Ya. Mentang-mentang menang. Hah? Makanya gua bilang apa? Udah mat, udah mat. Nih, bagaimana nih? Makanya ini usaha kecil jangan selalu diperes. Jangan selalu dimintain segala pajak dan lain sebagainya itu jangan. Ya kan bapak kan orang dinas, tapi mikir dong. Tapi oh no, ini minta bukan saya no. Ini orang susah. Kalau kecuali gua kaya boleh. Pakai izin usaha. Rasa. Oh. Per per per. Peraturan. Angkat ini, angkat. Peraturan peraturan yang bagaimana orangnya, yang bagaimana macamnya dilihat dulu. Ah, udah mak, ribut amat. Awas. Kalau anak gua digituin, Berat, berat amat lagi ya. Ini nempel apa? Aduh, aduh. anak orang dicemplungin begitu.